Dacw Mam yn dŵad dros y ganddo wen. Rhywbeth yn ei ffocad y piser ar ei ben. Y biwch yn y beidi yn brefi am y llo. A'r llwyr ochr arall yn chwarae dymbror. Dacw Mam yn dŵad dros y ganddo wen. Rhywbeth yn ei ffocad y piser ar ei ben. Y biwch yn y beidi yn brefi am y llo. A'r llwyr ochr arall yn chwarae dymbror.